Empezamos por masajear toda esta zona por debajo de la uña, toda la anchura de la uña, durante 2 minutos, el punto mandíbula. Ahora vamos a masajear también la zona del cerebro y todo el dedo gordo del pie, principalmente la glándula hipófisis, que además de otras cosas ayuda a regular el sueño. Debemos también masajear la zona del plexo solar, que es la zona de sedación, relajación, del estrés. Y por último, esta zona del punto de los dientes, entre estos 2 dedos, aquí en este punto. Hace esto durante 5 minutos en cada pie todos los días y ya me dirás qué tal te ha ido. Si te ha gustado este vídeo, no olvides de darme un me gusta y compartir.